Rimchaksoamo na·song sakantikon ia angni gnigipa channel Srangs Vlog-na. Na·songna ua nikkugijagipa chiringko da·o chinga nina am·enga. Mikkarangba wanade am·enga, indiba na·simangna ua nikkugijagipa dak dariko na·simangna mesokatna am·enga. Na·simang da·o joljol ia chiringko niangna gita man·gen mo. Ian mo, degiming na·simangna agana gita ia nikkugijagipa dareko na·simangna da·alo anga explore ka·na am·enga. Na·simang nina gita man·gen. Maina ia biap, ia chidareko darangba video ka·giparang dongkuja ine aganenga ia songni manderang. Uni gimin da·o na·simangna ia chiringko mesokatna am·enga. Garobataoni baditaba kilometer donga. Ia kilometer-o da·o nikna man·a ia chiring. Ia sepangba indok ine aganenga. Na·simang joljol niangaibo. Maidakgipa chiring. Na·simangna mesokatgen mo. Nibo. Maidakgipa a·silang dakgiparangchi. Niangi aiao. Ia. Anga chanchia. Sokbaengjokkon. Aia. Chiringrang sokbaenga. Nibo. Ia rangko cross paitaba chiring ge·sa cross ka·baengjok. Aro da·ba, aia, cross ka·na nangaia. Mande rama re·na biapde namane namaia. Nokoba bilongen a·bri ramako re·na nangarimin. Au, risky ong·a. Da·o ni. Ramako. Au. Ong·ona nangeming bilongen neng·a. Aia, aia rama. Au. Aia. Raman. Aia. Nibo. Degiming ia chiring ge·bri, o, chiring ge·gittam batengaha. Dakoba jokkuja ine aganenga. Degiming ia nibo. Taigenok. Aia. Ia. Ia chiringon da·o batengaha. Neng·ade ong·aiaha. Da·o sokna am·engjok ine aganengachim. Da·oba sokoma sokjawama. Degiming ia ge·sa wari aganengana ia, iako Oktong wari ine aganengana ia. Indiba ua chingni da·o re·angna miksonganggipa biapona sokkuja indiba ia ge·sa Oktong wari dongana ia. Iako Oktong wari ine aganengana. Na·simang nikna gita man·gen mo ia. Oktong wari. Bilongen chu·a ine aganenga iano. Oktong wari. Ripengrang, chinga da·alo Bonchota Bonkamo sokaha. Iako na·songna mesokatna am·gipa chiring ia nibo. Ia chiriko mai chiring ine aganamang? Dak. Dak dare ine aganana ia. Nibo. Garobataoni kilometer 40, 30 dakerang ong·naba donga. Iako na·simangna nikna man·gen. Bilongen nengjok, ramarangni re·banade bilongen namaia indiba chi da·alode. Mane chiringko re·bana nanganigimin mikka warangode re·bana man·janaba dongakon. Nibo. Da·o na·simangna anga name mesoka Dat dare ine agangipa. Ia Dat dareni gimin an·chingko bang·gija ua Dat dareni gimin salangna. Indiba tango augen ino baitana kingking chu·a. Gandrak darena, oh! Nibo. Isina. Da·o na·simang nikna man·gen ian mo, ian Dak Dare, Dak Dare ine agana iako, da·o nibo ia. Iade Pelga Dareba sepangaijok, aro iade Ranggira ja·rekon ine aganenga iakode, Ranggira sepang. Na·simang nina sika ong·ode, ia Wadagri song gita re·baeming na·simang ia dareko explore ka·na gita man·gen. Ieming da·o ia chiringo auna am·enga anga. Na·simang nibo auako. Ia, aue aiano. Ia na·simangna anga ia Dak Dareni gimin sing·ata. Ata ia Dak Dareni giminra, ia Dak Darera maidake ong·baa ikona okse palatna man·genma? Ia Dak Dareni ong·baani giminde angaba da·oni mande ong·ani gimin atchu ambirangsa ma·sigenchim diba anga ia Dak Dareni giminde aganade man·jawa diba iano mai daka mai dakjaani giminde anga on·tisa agana man·gen. Maina anga chonmitingo ia area-on atchigipgipa ong·ani gimin ia mai ong·a mai ong·jae gimikkode ma·sia. Ia Dak Dareara dingtangmancha iano songsarekrang amuna gita jakkala iako maina an·ching March April-rangode ma·siaba mo, sal raka, mikka waja dakarangko. Degimina sal rakchangode, mikka waja ong·ode, songsarekrang iano a·brichi iangemingna chi nisakgipa donga. Ua chi nisakgipako ra·baemingna, demingna, gimikan icha chi chatgrike kal·gen an·chingni ua Hindurangni chi, an·chingni Hindurangni kali kal·a gita, Holi kal·a gita dakemingna chi nisakgipako chatdapgrike kal·gen. Uni ja·mano bisong re·baemingna, bisong darangba auna man·jawa. Bisongni chi nisakgipako kal·grike roako. Uno bisong re·bae, re·bae, re·bae. Ianosa bisong auna man·gen. Iano bisong wak mangso doke cha·emingna. Iano amuemingna. Wak mangso doke cha·e iano aue miksuemingsa ianggen. Iakosan agana man·a angade. Degiming ia chiringkora darangba explore ka·giparangde donggijaba ma saobarang re·baemingna ia chiringkora explore ka·aha? Ia chiringara dakni recognize ong·kuja ong·ani gimin darangba explore ka·gipade dongkuja ia chiringkode, diba songni gitasan manderang jekai picnic cha·na, mai dakna uarangsan re·baekuaia. Una agrede gipinrangde re·bakuja mo? Dongja. Degiming ia chiringrangko nibo da·o. Gandrak daremingan apsande apsan dakangaia. Indiba ia Gandrak darekoba, Gandrak darena batede dal·kale nika. Indiba ia Gandrak darena, mane kandike, kandika chiringde, na·simang nikna gita man·gen. Dakle sinengaha. Aro uno dakle suaba suade sika. Sina. Ia nibo. Sindok. Dema na·simang re·bana gita man·gen, ia Wadagri song gita na·simang re·baemingna ia chiringrangko nina gita man·gen. Baitaba angde kilometer-rangde ong·gen ia Garo Bazar-oni. Na·simang ramarangde Tongkaona ra·bana man·a gari, indiba Tongkaonide ja·achi re·bana nanga mo. Ja·achi re·bana nanga, kilometer saba gnirangsan ong·aigen. Iane. Aro mingsa ia chiringora angni nikani gitade manderang bang·an re·batokkuja. Maina iano plastic-rangba mabang, dake botol habi jabi galanirang dongja, haida bisong ia songni manderang bilongen ia niamrangko daknaba donga. Maina angni da·o ia nikaniode, mabang plastic ge·saba nikja aro botol galarangkoba nika dongja. Mane cherong bilongen rongtala, na·simang nikna gita man·gen iane. Aro da·o ini chongipa dareba dongpenga, na·simangna mesokatna man·gen anga. Da·o iano ong·ja, ua side gita donga ine aganenga. Iakoba mesokangenga mo. Aro ian ge·sa mo, ia dak dare sepangni ia ini sepangon donga ia, aro chiring ge·sa. Da·o na·simang nikna gita man·gen ia. Gandrak dareni maiba gita dakanga ia. Indiba uchi bilongen ia tuare uchi chel·a. Uachi gue pangrang nikatenga nibo. Ia. Dakeming ia. Aro ge·sa chiringona chinga sokbajok ia. Nikna gita man·a ia Gandrak dare. Gandrak dare mingan apsan gita dakanga ia. Bilongen tuak dare tuakba. Na·simang nikna gita man·gen ia. Bilongen ia chiring ia, manderang nikugijagipa chiring darerang ong·enga. Na·simangna da·o iako mesokatenga nibo ia. Bilongen ga·sore ga·so biap. Iako niani ja·mano chinga ian niangaigenok joljol da·o nokchi. Chiringde bilongen ga·sua nibo ia. Na·simang nikna gita man·gen ia. Dakeming mo ia chiring na·simang nina skangode re·bana gita man·gen, mamung kenani ba jajrengani dongja. Ino chinga iako da·o ia chiring dare ge·gniko niming re·angeaha. Ramade bilongen simsake re·banade nangaia. Maina dakpile subidade ong·ja. Da·o re·angeaha. Local do·o. Komun damung maibana?